Regone semua. Bawah Waduk Lajang. Ini uang hasil dari longsoran bandara. Jualan semua guys. Lopis, lopis piro iki, Mbak? Lopis pitu. Bapake pancal ayo. Yo. Hai gas, budi pes, gas, najak. Ada ngono. Nanjak sadis. Lagi. Motor gue pakan. Ayo. Jalurnya lewat mana Anda? Trafos sini ya. Ini posisinya udah mendung, udah sore. Ini masih membenahi 17 plus. Ada konflik. Ada konflik guys. Kita tunggu ya.
Nih, mendung. Yuk, jalurin di aspalan terus. Bukat ke sana ya. Nah, jalurnya lewat sini. Plastik yuk. Buleknya ada nanti kok dibuat ke sana kalau. Sana ntar. Jangan. Pule. Ini Kang Riki. Ini Riki. Jalan raya ya. Tadi mau lewat alas nggak jadi. Soalnya ada yang badannya belum enakan. Terus dan ini dan terus jalannya udah nyaman. Barang ini belok sini. Guri rame.
kering keronta. Pulang basah-basahan nih. Tadi di atas hujan. Sampai di bawah kering. Di atas hujan, di bawah basahan kering, nggak hujan. Ini masuk Pace. Jadi tembusnya tadi mulai dari Johor ya, kita muter ke atas. Nah itu dari Waduk naik ke atas lagi di jalur tembusan. Loro kuning ya kayaknya. Ini Pace, persawahan Pace ya. Udah nyampe jalan raya. Kiri Nganjuk ini. Gas lur.